Nggak usah, biar U aja. Cek, tenang aja tuh Cek. Kang aku nggak mungkin macem-macem sama Bu Yola. Apalagi kan di tempat rame begini. Kalau udah bakatnya ganjen, di mana aja bisa, Lis. Bara juga ya? Iya, Mah. Biar keren juga ya, Mah. Iya dong. Emang kacamata yang lama ini tidak bagus ya, Daya? Ya bagus, Kang. Mana ada barang-barang yang Eda beli itu semuanya nggak bagus. Semuanya bagus. Asli, nggak KW lagi. Eda tuh cuman pengen tunjukin aja sama CS sama Celilis. Biar mereka iri. Ayo. Ayo dah. Yuk. Iya, Mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Yuk. Silakan, Mas. Enggak. Sebentar. Jangan, enggak usah. Punten PRT Agung. Mau apa kamu? Sebentar, Mak. Gak sopan kamu. Jang. Silakan, Mak. Enggak, Mak. Yuk, punten, Cuk. Jang. Dok, Cuk. Lebay kamu. Silakan masuk, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Kenapa kamu nggak jawab salam saya? Waalaikumsalam, Jun. Nenek sok kecakapan itu kesini. Mak Eros. Iya. Tadi dia kesini apa enggak? Enggak, Jun. Mas Kemet? Pergi, Jun, ke rumah PRT Dadang. Jangan bohong. Pasti Mas Kemet itu sudah janjian sama nenek keriput sok kecakapan itu. Pak Ustadz RW teh pergi sama Kang Alex, Jun, ke acara akikahan anak Wasain. Awas kalau bohong. Saya cek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Angkat tangannya, Mang Ocat. Saya mau diapain, Jang? Kalau Mang Ocat nggak bersalah, nggak usah takut. Saya salah apa? Lanjut. Ayo. Sok ngoding dulu, ha? Maaf saja, silakan. Saya mau nunggu Jayang Clara. Ayo. Silakan. Waalaikumsalam. Mang Oding.
Permisi ibu-ibu, tolong baris dulu. Saya mau periksa. Iya, Pak. Aduh, Iin, yang kecantikannya bikin melintir. Silakan. Makasih Pak Ujang. Kang Ujang mah nggak adil. Masa Bu Iin nggak diperiksa? Bentar, Bu. Silakan. Silakan. Aman. Iya, silakan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, Mak, ada pemeriksaan rutin. Apaan ini? Punten, Mak, ini demi keamanan. Kamu mau unyeng-unyeng? Hah? Kamu pikir emak penjahat? Punten, Mak, sebagai aparat rahasia yang... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini? Nggak ada apa-apa, Bosat. Aman. Assalamualaikum. Sedang apa kamu? Pemeriksaan rutin Pak Ustadz RW, biar aman. Alah, udah masuk semua. Acara sudah mau mulai. Yuk, masuk. Nggak berkah Pak Ustadz mah. Mempermalukan aparat rahasia. Assalamualaikum. Salam. Bang Idoy. Jennifer. Wah, ini pasti mau ke rumahnya Kong Sain juga kan ya? Siapa? Abang. Abang siapa? Abang Idoy sama Jennifer pasti mau ke rumahnya Kong Sain juga kan ya? Ngadirin acara akikahannya anaknya Kong Sain dan juga Empok Entin, ya kan ya? Loh, kamu teh ngomongnya kepanjangan, Nat. Saya teh jadi bingung. Tante Zainab mau ke rumah kakek Sain juga. Nah, itu dia, cakep. Ih bener, itu dia. Bareng aja Tante. Dah, bareng. Pak, Kenapa sayang? Tante Zainabnya bareng kita aja ya Pak, ke rumah kakek Sainnya. Oh, kamu mau ke rumah Wasain juga, Nat? Iya, kan tadi Ayah ngomong begitu Bang Idoy. Ayo naik. Seriusan nih? Serius apanya? Kagak jadi. Udah, ayo jalan aja. Yuk. Oh, ayo. Iya. Sayang, kamu di depan ya. Iya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mau dibawa ke depan, Wak. Iya, ntar ya. Wak Ira, Esi, Lilis, Ica, Atin. Maaf, saya teh jadi merepotkan. Nggak apa-apa, Tin. Iya, Tante, nggak apa-apa. Orang kita teh seneng banget bisa bantu-bantu di sini. Iya Tante, nggak apa-apa. Jadinya Ica sama Atin teh bisa libur jualan. Iya bener, Cek. Atin, Ica, makanan-makanan sama minumannya tolong dihidangkan. Iya Tante. Esi, Lilis, saya gantiin baju Elizabeth dulu ya. Iya ya. Ya Allah, Cek, coba aja ya Cek, Bibi teh bisa selembut itu kalau ngomong sama kita. Iya ya Tin, coba aja Bibi kayak gini. Tin, kenapa kok belum berangkat? Bisa nggak Tin kayak gitu Bibi? Sudah. Jangan pada gibah. Itu makanannya dihidangkan buat bapak-bapak di depan. Ini
Duduk bawah ya, Wak. Nggak usah, biar Ua aja. Cek. Tenang aja tuh, Cek. Kang aku nggak mungkin macem-macem sama Bu Yola. Apalagi kan di tempat rame begini. Kalau udah bakatnya ganjen, di mana aja bisa, Lis. Tante baik. Deb, kamu ganti baju ya. Acaranya sudah mau dimulai. Iya, Mah. Ini teh sudah jam 9. Pak Ustadz sudah datang. Ya, yang ini mau keluar. Pancong ada? Dari tadi belum keluar kamar, Pancong mah. Keluar dulu ya. Ya yang siap-siapin Elizabeth. Iya, Sayang, kita siap-siap ya, Nak. Astagfirullahaladzim, pasain bini kik binukuk. Bikin kaget aja sih. Wah, Dam, apa? bangun atuh. Tamu-tamu udah pada datang, kamu malah tidur. Siapa yang tidur, Pak? Bapak nih suka seuzon deh. Saya itu bukan yang tidur. Cuman menjemin mata. Bentar. Tapi pules. Ayo, keluar. Ketemuin tamu-tamu. Ya. Bu Iin makin melintir. Assalamualaikum. Permisi, mangga. Dar, tos. Met. Maaf, Met. Aduh. Saya teh nggak sempat nyambut lagi sibuk persiapan mengurus Elizabeth. Saya kira mah ketiduran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, Wak Sain. Mohon maaf nih, Eda terlambat. Masalahnya Kang Dudung lupa matiin AC. Jadinya Eda teh balik lagi. Matanya sakit? Siapa Pak Ustadz? Ya itu kamu, Barbara Dudung. Matanya sakit pakai kacamata hitam? Ini cuman gaya-gaya aja Pak Ustadz. Udah gayanya? Udah. Astagfirullahaladzim, sudah ramai sekali. Hah? Kung, masuk ya. Kamu duluan aja sih nungguin Idoy. Si Yoyo. Waalaikumsalam. Udah mulai acaranya, Kang? Acaranya sih belum, tapi Pak Ustadz sudah ada di dalam. Mangga. Waalaikumsalam. Soy. Waalaikumsalam, Wak. Net. Baik. Soy. Tuti,